Sumagmamano adalan iti Cagayan ken Nueva Vizcaya mabalinan adalanan dagiti motorista. Ken krisis si kuryente iti Bayat Batanes, kumarkaro. Report manipod kini Dayan Monica Tukay. As of 6 p.m. idikalman, one lane passable ti Nueva Vizcaya Pangasinan Road ijay Barangay Barakbak Santa Fe, kalpasan adagos awinaknitan dagiti otoridad ti kalsada. Passable matitan kadagiti motorista ti Itawas Overflow Bridge 1 and 2, ijay maguling piyat ken Tuwao Cagayan, kalpasan abimaba ti level ti danum. Agbalbalakad ti DPWH Cagayan Valley, ti panagannad dagiti motorista, adumalyasat kadagiti kalkalsada ng nangruna ita apanawan ti panagtutudo. Nalmas ti dua a minor de edad nga agtawan iti 13 ket 3 iti Karayan ijay Barangay Madarulog Norte, Enrile, Cagayan. Sigun iti MDRRMO, nakaawat da iti awag may iti panakalmas dagiti biktima adagos da a respondian. Nasarakan ti maysa a biktima idi malem idi kalman. Bayat a mabirbirok pay lang ti maysa pay a biktima. Kabayatan na, naituloy lata ti payout ti duwagasot a benepisyaryo ijay Nueva Vizcaya no pay mapaspasaran ti napigsa a panagtudo. Tunggal benepisyaryo kat nakaawat isag 5,000 pesos nga honorarium da iti sidong ti trabaho para iti umili program. Manamnamang agnumarti sa ngaribo a benepisyaryo iti sumaruno a kwarter. Kidkidawan ti LGU it Bayat Batanes ti dagos nga intervention ti National Power Corporation Central Office iti kumarkaro a krisis iti kuryente. Nakalanad iti resolusyon a masansan a mapaspasaran ti panakapukaw ti kuryente iti ili. Inlawlawag da adakkel ti epekto daytoy iti inaldao panagbiag dagiti umili. Nangruna iti edukasyon, komunikasyon, operasyon ti danum, kendad dumapay. Mangnamnama ti munisipyo ti Itbayat a masolusyonan daytoy iti kabiitan a panawan. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.